Good morning, my dear students. Om Asatoma Satkamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrityorma Amrutam Gamaya Om Shanti Shanti Shanti. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकार्येषु सर्वदा. गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. ओम शांति. Good morning, my dear students. Today I am going to take a class for class 1. Class 1, that is grade 1. EVS lesson number 4. EVS lesson number 4. Okay. The lesson number 4 is clothes. Cloth means what we wear. As you know, the main source of clothes are plants and animals. From the plants and animals we get a plant. We get a clothes. So here we must understand that the clothes are mainly for protecting our body from heat, rain, cold. And for celebrations we wear different types of grand clothes. For fancy dresses we wear fancy clothes, right? And for celebrations of birthday party, any ceremonies or any functions, that time we wear different types of clothes. When your father is going for a office, he wears very classic type of dresses, very neat, well dressed, okay, ironed, that kind of dresses. Your father is going to wear to go to the office. When there is a festival, we change the type of costume, right? When there is element of dance, we wear the different kind of dresses. And mainly season wise we used to wear the clothes. Mainly season wise. Seasons means what? Summer season, rainy season, winter season. In India, we can see these main seasons in our India, right? One is rainy season, one is summer season, rainy season and winter season. Accordingly, we wear the clothes. Then we wear the clothes decently to present ourselves. So if you want to look good, we wear the very neat kind of dresses. Right? And some people wear the uniform to their works. For example, school students wear the uniform. To look all one. Whereas nurses wear the uniform. Traffic police wear the uniform. Civil police wear the uniform. That is dress code. Everyone should wear the same dress code. Lawyer wear black coat, whereas doctor wears white coat, whereas air hostess wears same kind of dresses. That is uniform. Uniform means all equal. Fire brigaders wear different types of clothes, right? Like this, postman wear the same kind of uniform. Okay. So like this, different people wear different dresses and uniforms, right? Okay, let's discuss more about this lesson, clothes. Well, here in this lesson, as you know, we wear the clothes, but we don't know more about it. Okay? We don't know anything about this, right? We know just we wear the clothes for it's a compulsory, like it's a uniform or something like that. So why we wear
from where we get the clothes, why we wear the costumes, different dance costumes for the dance, why we wear for any different types of dresses for the celebration of birthdays, like that. Why and how. Whether all over the world wear the same kind of dress or all over India wear the same kind of people are wear all same kind of dresses. No, let's discuss and understand. Alright? This is the lesson number 4, clothes. And let's start. Which dress do you wear very often? Draw it in the space below. Here, very often. For example, girls wear frocks very often. And boys wear t-shirt and the jeans very often. Almost all the time we wear what kind of dress, you just draw here and color it. Okay? Which dress do you wear very often? Draw it and in the space below. You need to draw the space below. Take it as homework and complete that activity. Okay? And next is, let's read the lesson. We wear. Wear means hakotivala bate. We wear clothes, C-L-O-T-H-E-S, clothes, to C-O-V-E-R, cover. C-O-V-E-R, cover our body. ಏನಂದ್ರೆ ನಾವು ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಳ್ಳೋದು ನಮ್ಮ ಬಾಡಿನ ಮುಚ್ಕೊಳ್ಳಕ್ಕೆ, ಕವರ್ ಅವರ್ ಬಾಡಿ, ರೈಟ್? Clothes protect us from cold weather, heat of the sun and rainfall. ಬಟ್ಟೆ ನಮಗೆ ಯಾವ ರೀತಿ ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡುತ್ತೆ? Protect means ರಕ್ಷಣೆ, right? So clothes protect us from cold weather, heat of the sun, rainfall. ಚಳಿನಿಂದ, ಸೂರ್ಯನ ಬಿಸಿಲಿನಿಂದ ಮತ್ತು ಮಳೆಯಿಂದ ನಮಗೆ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಆಗೋಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಬಟ್ಟೆ ಉಟ್ಕೋತೀವಿ. ನಮ್ಮ ಮೈಯನ್ನು ಮುಚ್ಕೊಳ್ಳೋಗೋಸ್ಕರ ಬಟ್ಟೆನ ಉಟ್ಕೋತೀವಿ, ರೈಟ್? ಟು ಕವರ್ ಅವರ್ ಬಾಡಿ, ರೈಟ್? ಹಿಯರ್ in the winter season, cold weather, we use this kind of dresses: mufflers, woolen caps, sweaters, socks, hand gloves, right? In the winter season. Whereas in the summer season, we wear only cotton kind of dresses, very short dresses, with half pant and t-shirt, okay, skirt, mini skirt, like that. Cotton cap to protect from the heat of the sunlight. Whereas in the rainy season, we wear raincoats and plastic caps or leather caps, okay, and we use umbrella. When rain is falling on us, we take an umbrella to protect from the rain, right? And also in the rainy season, we wear gum boots, okay? Normal leather will spoil, right? Leather will spoil in the rain, so for that we wear gum boots in the rainy season, okay? This picture shows how we wear in winter season. This picture shows how we look like, how we wear the costumes in the clothes in the summer season. This is how we wear in the rainy season. Okay? This is cold weather, W-E-A-T-H-R, weather under havamana, right? Heat of the sun, H-E-A-T, heat of the sun. Rainfall, ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ಮಳೆ ಬರಬೇಕಾದಾಗ, okay, right? So next is clothes, C-L-O-T-H, clothes also make, M-A-K-E, make us, U-S, us, look, L-O-O-K, look smart, S-M-A-R-T, smart, and presentable. So here I have highlighted here with the pencil that words you need to make that is underlined here.
that word you need to make a column heading and practice. Whole column. Write in a cursive writing. Okay. And next word you put a next column heading and complete whole page. Whole that column, sir. Right? So here I marked, and at the end I will give you this separately, these words. Okay. Clothes also make us look smart and presentable. Smart and presentable. People wear different types of clothes. People wear different types of clothes. Right? We should always wear clean clothes. What kind of clothes we should wear? Clean clothes. ಸ್ವಚ್ಛವಾದಂಥ ಬಟ್ಟೆ, ಶುಭ್ರವಾದಂಥ ಬಟ್ಟೆ, ಐರನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿದ ಬಟ್ಟೆ. ನಾವು ಸ್ಕೂಲ್ಗಾಗ್ಲಿ, ಆಫೀಸ್ಗಾಗ್ಲಿ, ಯಾವುದೇ ಬಟ್ಟೆ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ಗಾಗ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಮುದ್ದಿ ಕಾಣಬಾರ್ದು, ಡರ್ಟಿ ಆಗಿರಬಾರ್ದು, ಕ್ಲೀನ್ ಮತ್ತು ಶುಭ್ರವಾದ ಬಟ್ಟೆನ ಹಾಕೋಬೇಕು. ತಿಳಿತಾ? ಸೊ ದಟ್ ವಿಲ್ ಮೇಕ್ ಯು ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಬಲ್. ರೈಟ್? ನೀವು ಹೆಂಗ್ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕಾಣ್ತೀರಿ ಅಷ್ಟು ಒಳ್ಳೇದು. ಹೌದಾ? ನಮ್ಮ ಬಟ್ಟೆ ನಮಗೂ ಇರಿಟೇಟ್ ಆಗಬಾರ್ದು, ಇನ್ನೊಬ್ರಿಗೂ ಆಡ್ ಅನ್ಸ್ಬಾರ್ದು. ತಿಳಿತಾ? ರೈಟ್? ಬಿಕಾಸ್ ನಾವು ಕೊಳಕಾದ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ನಮ್ಮ ಸ್ಕಿನ್ಗೆ ಇನ್ಫೆಕ್ಷನ್ ಆಗುತ್ತೆ, ನಮಗೂ ಸರಿಗೆ ಅನ್ಸಲ್ಲ, ನಮಗೂ ಫೀಲ್ ಗುಡ್ ಇರಲ್ಲ, ಮತ್ತೆ ನೋಡೋರಿಗೂ ಕೂಡ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅನ್ಸೋದಿಲ್ಲ. ರೈಟ್? ಸೊ ಕ್ಲೋತ್ಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಮೇಕ್ ಅಸ್ ಲುಕ್ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ and presentable. Right? People wear different types of clothes. ಜನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕ್ಲೋತ್ಸ್ ಹಾಕೋತಾರೆ. ಒಬ್ರು ಜುಬ್ಬಾ ಪೈಜಾಮ ಹಾಕೋತಾರ, ಒಬ್ರು ಶರ್ಟ್ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಹಾಕೋತಾರ, ಒಬ್ರು ಸೂಟ್ ಹಾಕೋತಾರ. ರೈಟ್? ಒಬ್ರು ಧೋತಿ ಕುರ್ತಾ ಹಾಕೋತಾರ, ಮ್ಯಾಗ ಕ್ಯಾಪ್ ಹಾಕೋತಾರ, ಟೋಪಿ, ಗಾಂಧಿ ಟೋಪಿ ಹಾಕೋತಾರ, ಹ್ಯಾಟ್ ಹಾಕೋತಾರ. ರೈಟ್? ಲೈಕ್ ಸಾರಿ ಉಟ್ಕೋತಾರ, ಪಂಜಾಬಿ ಸೂಟ್ ಹಾಕೋತಾರ. ರೈಟ್? ಪಟಿಯಾಲ ಸೂಟ್ ಹಾಕೋತಾರ. ರೈಟ್? ಟಾಪ್ ಕುರ್ತಾ ಅಂಡ್ ಕೆಳಗಡೆ ಲೆಗಿಂಗ್ಸ್ ಹಾಕೋತಾರ. ಇಲ್ಲ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಬಟ್ಟೆನ ಜನ ಉಟ್ಕೋತಾರ. ಸೊ ರಾಜಸ್ಥಾನ್ಗೆ ಹೋದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಟೈಪ್ ಡ್ರೆಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ವೆಸ್ಟ್ ಬೆಂಗಾಲ್ಗೆ ಹೋದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇರೆ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ ಇರುತ್ತೆ, ಜಮ್ಮು ಕಾಶ್ಮೀರ್ಗೆ ಹೋದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇರೆ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಡ್ರೆಸ್ ಉಟ್ಕೋತಾರೆ. ರೈಟ್? ಸಿಲ್ವಾರ್ ಕಮೀಸ್ ಏನನ್ನ ಅಂತಾರೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಗಾನ್ ಟೈಪ್ ಉಟ್ಕೋತಾರೆ, ಕುರ್ತಾ ಪೈಜಾಮ, ಮ್ಯಾಕ್ ಟರ್ಬನ್ ಕಟ್ತಾರೆ. ಓಕೆ? ದ ಪ್ಲೇಸಸ್ ಇನ್ ಇಂಡಿಯಾ ವೇರ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ಸ್. ಅದೇ ವರ್ಲ್ಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ಸ್ ಹಾಕೋತಾರೆ. ಚೈನಾಲಿ ಬೇರೆ, ಟಿಬೆಟ್ ನಲ್ಲಿ ಬೇರೆ, ಏನಂತಾರೆ ನಿಮ್ಗೆ ದುಬೈಯಲ್ಲಿ ಬೇರೆ, ವೆನ್ ಯು ಗೋ ಫಾರ್ ಅಮೆರಿಕನ್ ಅಲ್ಲಿ ಬೇರೆ, ಸೊ ಸ್ವಿಟ್ಜರ್ಲ್ಯಾಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಬೇರೆ, ಮತ್ತೆ ನೀವು ಲಂಡನ್, ಪ್ಯಾರಿಸ್, ಓಕೆ, ಜರ್ಮನ್, ವೆಸ್ಟ್ ಇಂಡೀಸ್, ಈ ತರ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಡ್ರೆಸ್ಸಸ್, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಉಡುಗೆ ತೊಡುಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇರೆ ಇರುತ್ತೆ. ರೈಟ್? ಕ್ಲಿಯರ್? ಸೊ ಪೀಪಲ್ ವಿಯರ್ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಕ್ಲೋತ್ಸ್. ವಿ ಶುಡ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ವಿಯರ್ ಕ್ಲೀನ್ ಕ್ಲೋತ್ಸ್. ವಿ ಶುಡ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ವಿಯರ್ ಕ್ಲೀನ್ ಕ್ಲೋತ್ಸ್. ರೈಟ್? ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಜನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಡ್ರೆಸ್ ಹಾಕೊಂಡಿದ್ದು ಕಾಣ್ತಿದ್ದಲ್ಲ. ಓಕೆ? ನೋಡಿ, ಹ್ಯಾಟ್ ಹಾಕೊಂಡ, ಇಲ್ಲಿ ಕ್ಯಾಪ್ ಹಾಕೊಂಡಾರ, ಇಲ್ಲಿ ಗೋನ್ ಹಾಕೊಂಡಾಳ, ಗೋನ್ ಅಂತಾರೆ ಇದಕ್ಕೆ, ಕೋಟ್ ಹಾಕೊಂಡಾರ, ಪಂಜಾಬಿ ಸೂಟ್ ಹಾಕೊಂಡಾರ, ರೈನಿ ಸೀಸನ್ ಅಲ್ಲಿ ಹಿಂಗ್ ಹಾಕೋತಾರ. ರೈಟ್? ಕುರ್ತಾ ಪೈಜಾಮ ಹಾಕೊಂಡಾರ, ಟಿ ಶರ್ಟ್, ಹಾಫ್ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಉಟ್ಕೊಂಡಾರ. ರೈಟ್? ಡಿಫರೆಂಟ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ಸ್ ಆರ್ ವಿಯರ್ ಅಕಾರ್ಡಿಂಗ್ ಟು ದ ವೆದರ್ ಆರ್ ಅಕಾರ್ಡಿಂಗ್ ಟು ದರ್ ಕಲ್ಚರ್. ಓಕೆ? ಕ್ಲಿಯರ್? Next is clothes we wear. Clothes we wear. Now ಉಟ್ಕೋತೀವಲ್ಲ ಬಟ್ಟೆ. During summer we wear cotton clothes. During summer we wear cotton clothes. During summer we wear cotton clothes. Cotton clothes keep us cool. Cotton clothes keep us cool. In winter we wear woolen clothes. Woolen clothes protect us from cold. Sweaters, jackets, right? These jackets also, coats, shawls, caps, gloves. Right? In winter, we wear woolen clothes. Woolen clothes protect, P-R-O-T-C-T, protect us from the cold. Sweater, jacket,
coats, shawls, caps, and gloves. Keep us warm in winter. Keep us warm in winter. ಓಕೆ, ಚಳಿಗಾಲದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೆಚ್ಚಗಿರಬೇಕು ಅಂತಂದ್ರೆ ಈ ತರ ಬಟ್ಟೆನ ಹಾಕೋತೀವಿ. ರೈಟ್? ಇನ್ ವಿಂಟರ್ we wear woolen clothes. Woolen clothes protect us from the cold. Sweater, jacket, coat, shawl, caps, and gloves keep us warm in winter. ವಿಂಟರ್ ಅಂದ್ರೇನು? ಚಳಿಗಾಲ. ಸಮ್ಮರ್ ಅಂದ್ರೆ ಬೇಸಿಗೆಗಾಲ. ರೈನಿ ಸೀಸನ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಮಳೆಗಾಲ. ವಿಂಟರ್ ಮೀನ್ಸ್ ಚಳಿಗಾಲ, ಸಮ್ಮರ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಬೇಸಿಗೆಗಾಲ, ಹಾಗೆ ರೈನಿ ಸೀಸನ್ ಅಂದ್ರೆ ಅದು ಮಳೆಗಾಲ. ಓಕೆ, ನಾವು ನೋಡೋದು ಬೇಸಿಗೆಗಾಲ, ಮಳೆಗಾಲ ಹಾಗೂ ಚಳಿಗಾಲ. ರೈಟ್? ಈ 3 ಸೀಸನ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಇಂಡಿಯಾನಲ್ಲಿ ನಾವು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ರೈಟ್? When it rains, we wear a raincoat. We wear a raincoat and use an umbrella. They prevent us from getting wet. ನಮ್ಮ ಹಸಿ ಆಗ್ಬಾರ್ದಲ್ಲ. ಮೈ ಹಸಿ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಶೀತ, ಜ್ವರ, ನೆಗಡಿ, ಕೆಮ್ಮು ಎಲ್ಲ ಬರುತ್ತೆ. ರೈಟ್? If we get wet, we'll suffer from cold, cough, fever, etc. ರೈಟ್? ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಅಂಬ್ರೆಲ್ಲಾ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀವಿ, ರೈನ್ ಕೋಟ್ ಹಾಕೋತೀವಿ, ಗಮ್ ಬೂಟ್ಸ್ ಹಾಕೋತೀವಿ ಕಾಲ್ಗೆ. ರೈಟ್? ಸೊ ವೆನ್ ಇಟ್ ರೈನ್ಸ್ ವಿ ವಿಯರ್ ಅ ರೈನ್ ಕೋಟ್ ಅಂಡ್ ಯೂಸ್ ಅನ್ ಅಂಬ್ರೆಲ್ಲಾ. ದೇ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅಸ್ ಫ್ರಮ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ವೆಟ್. ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅಂದ್ರೇನು? ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಬಲ್ ಅಂದ್ರೇನು? ಮೀನಿಂಗ್. So here are the word power. Presentable means nice to look at. Nice to look at. ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕಾಣಬೇಕು. ನೋಡಿ, ಚೆನ್ನಾಗಿ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ವಾವ್ ವಾಟ್ ಅ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಟುಡೇ. ದಿನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ನೀವು ನೋಡಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅನಿಸ್ತಿರಲ್ಲ ನೀವು ಕೂಡ. ಹೌದಾ? ಏನೋ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಇದ್ರೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡ್ರೆಸ್, ಬರ್ಡೇ ಬಂದ್ರೆ ಸಪರೇಟ್ ಚಲೋ ಡ್ರೆಸ್ ಹಾಕೊಂತಾರೆ, ನ್ಯೂ ಡ್ರೆಸ್ ಹಾಕೊಂತಾರೆ. ದೇ ಲುಕ್ ವೆರಿ ಗುಡ್. ದ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಬಲ್. ದಟ್ ಇಸ್ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡೇ ಫಾರ್ ಹಿಮ್ ಆರ್ ಹರ್. ರೈಟ್? ಅವ ಅಥವಾ ಅವಳಿಗೆ ಒಂದು ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡೇ ಇರುತ್ತೆ. ಅವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಒಂದು ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡ್ರೆಸ್ ಹಾಕೊಂತಾರೆ. ರೈಟ್? ದಟ್ ಈಸ್ ಫಾರ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಬಲ್. ರೈಟ್? ನಾವು ನಮ್ಮ ಡೈಲಿ ರೂಟೀನ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ವಚ್ಛ, ಶುಭ್ರ ಹಾಗೂ ಐರನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿರೋ ಡ್ರೆಸ್ನ ನೀಟಾಗಿ ಹಾಕೋಬೇಕು. ರೈಟ್? ರೈಟ್? ನೀವು ಒಳ್ಳೆ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ನೀವು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕಾಣುವಂಗೆ ಮಾಡ್ತದೆ. ದಟ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ presentable. Right? Prevent means stop. ನಮಗೆ ವೆಟ್ ಆಗೋದ್ರಿಂದ ಸ್ಟಾಪ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಹೌದಾ? ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಇಸ್ ಬೆಟರ್ ದೆನ್ ಕ್ಯೂರ್ ಅಂತಾರಲ್ಲ. ಹೌದಾ? ಮುಂಜಾಗ್ರತೆ ಆಗೋದ್ಕಿಂತ ಮೊದಲೇನೆ ನಾವು ಮುಂಜಾಗ್ರತೆ ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳೋದು, ಅದು ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಬೆಟರ್ ದೆನ್ ಕ್ಯೂರ್. ಮುಂದೆ ಆಗ್ತಕ್ಕಂಥ ಚಳಿಗಾಲದಿಂದ, ಮಳೆಗಾಲದಿಂದ, ಮಳೆ ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಶೀತ, ನೆಗಡಿ, ಜ್ವರ ಇವೆಲ್ಲ ಬರೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ನೀಟಾಗಿ ನಿಮ್ಮಷ್ಟು ನೀವು ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ತಿಳಿತಾ? ಹಿಯರ್ ಇನ್ ಸಮ್ಮರ್ ಯು ಲುಕ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್, ಇನ್ ವಿಂಟರ್ ಲುಕ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್, ಇನ್ ರೈನಿ ಸೀಸನ್ ಲುಕ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್. ರೈಟ್? ದೀಸ್ ಆರ್ ದಿ ಪಿಕ್ಚರ್ಸ್. ಸಮ್ಮರ್, ವಿಂಟರ್ and rainy season followed. Right. So what are clothes made of? As I told you, main source of clothes are plants. Main source of clothes are plants. ನಮ್ಮ ಗಿಡದಿಂದ ನಮ್ಗೆ ಏನ್ ಬರುತ್ತೆ? ಬಟ್ಟೆ ಬರುತ್ತೆ. ಗೊತ್ತಾ ನಿಮ್ಗೆ ಮಕ್ಕಳ? ಮತ್ತೆ ಅನಿಮಲ್ಸ್ ಇಂದ ಕೂಡ ನಮ್ಗೆ ಬಟ್ಟೆ ಬರುತ್ತೆ. ಲೈಕ್ wool, leather from animal skin, wool from the hairs of the animals, right? And from plant, cotton from cotton plants, silk saree, silk dress, silk kurta, silk tie, right? Silk scarf,
ಇವೆಲ್ಲ ಸಿಲ್ಕ್ ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರುತ್ತೆ? ಸಿಲ್ಕ್ ವರ್ಮ್ ಇಂದ ಬರುತ್ತೆ. We get silk from silkworm. Okay, let us discuss here. What are clothes made of? What are clothes made of? Many different types of materials are used to make clothes. Many different types of materials are used to make clothes. ಬಟ್ಟೆ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಟೈಪ್ ಬಟ್ಟೆನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಮಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ನ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿ ಬಟ್ಟೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. Plants and animals give us the material that are used to make the clothes. Plants ಮತ್ತೆ ಅನಿಮಲ್ಸ್ ನಮ್ಗೆ ಬೇಕಾದಂತ ಮಟೀರಿಯಲ್ ಕೊಡುತ್ತೆ, ರಾ ಮಟೀರಿಯಲ್ ಕೊಡುತ್ತೆ. ಹತ್ತಿ, ಕಾಟನ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಹತ್ತಿ ಅಂದ್ರೆ ನೀವು ದೀಪ ಹಚ್ಚಕ್ಕೆ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಆ ಟೈಪ್ ಇರುತ್ತೆ. ಅದನ್ನ ತಗೊಂಡು ಥ್ರೆಡ್ಸ್ ನ ಮಾಡಿ ಆ ಥ್ರೆಡ್ಸ್ ನ ನೈದು ಬಟ್ಟೆ ಆಗುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ದಟ್ ಇಸ್ ಕಾಟನ್. ಮೆನಿ ಡಿಫರೆಂಟ್ DIFFERENT different types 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 of materials are used to make clothes. Plants and animals give us the material that are used to make clothes. Cotton is used to make cotton plants. Cotton is used to make cotton clothes. Cotton is used to make cotton clothes. Wool is used for making woolen clothes. Wool is used for making woolen clothes. Baba, black sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bag full. One for the master, one for the dame, one for the little boy who lies down the lane. This time you remember, right? That Baba black sheep give us wool. Wool is used for making woolen clothes. We also wear clothes made of silk. Silk is made from the animal called silkworm. Right? What are clothes made of? Many different types of materials. MATERIALS. Materials, right? Materials are used to make clothes. Plants and animals give us the materials that are used to make clothes. Cotton is used to make cotton clothes. Wool is used for making woolen clothes. Wool is used for making woolen clothes. Right? So, next is we also wear clothes made of silk. Let's check. Write true for T or false for F. Right? Sweater keep us warm in winter. True. ಚಳಿಗಾಲದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡಬೇಕಂತಂದ್ರೆ ಸ್ವೆಟರ್ ನಮಗೆ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ರೈಟ್? Wool is used for making cotton clothes. No. Cotton is used for making the cotton clothes. False. Sorry, ಇದ್ರಲ್ಲಿ T ಬರಿಬೇಕಷ್ಟೆ. F. Right? False. Clear? So here the child wore school uniform. Right? Child wore a school uniform here. Right? Next here, look at different types of people in our society wear uniforms. What clothes do you wear to school? What clothes do you wear to the school? To look everyone the same, we wear school uniform. Right? What clothes do you wear to school? ಶಾಲೆಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ನೀವು ಯಾವ ತರ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೋತೀರಿ? ಸ್ಕೂಲ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್. ರೈಟ್? ಸ್ಕೂಲ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್. ನೀಟ್
clean and iron pressed. Right? What clothes do you wear to the school? Of course it is uniform. Right? You wear a uniform. One, uniform. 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 When people wear the same clothes, it is called a uniform. ಎಲ್ಲರೂ ಸರಿಸಮವಾಗಿ ಸಮವಸ್ತ್ರ ಅಂತಾರೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ. ಸಮವಸ್ತ್ರ, ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್. ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಅಂದ್ರೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್, ಲೈಕ್ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ತರ ಕಾಣಬೇಕು. ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಬಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲಾ ಮಕ್ಕಳು ಒಂದೇ ತರ ಕಾಣಬೇಕು, ಹೌದಾ? ಎಲ್ಲಾ ಮಕ್ಕಳು ಸೇಮ್ ತರ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಂಡಿರ್ಬೇಕು. ರೈಟ್? ದಟ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್. ರೈಟ್? When people wear the same clothes, it is called a uniform. Right? A policeman, this is the policeman, this is the costume of the policeman. Doctor looks like this. Always, doctor, when you go to the hospital, ಯಾರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಅಂತ ನೀವು ಈಸಿಯಾಗಿ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದ್ರೆ, ದ ಡಾಕ್ಟರ್ ಲುಕ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್. ಒಂದು ಸ್ಟೆಟಸ್ಕೋಪ್ ಕೊಳ್ಳಿಗೆ ಹಾಕಿರ್ತಾರೆ, ಒಂದು ವೈಟ್ ಕೋಟ್ ಉಟ್ಕೊಂಡಿರ್ತಾರೆ. ಈಸ್ ದ ಡಾಕ್ಟರ್. ಅಂಡ್ ನರ್ಸ್, ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಓಡಾಡ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ನರ್ಸ್ ಯಾರು ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗ್ಬೇಕಲ್ಲ, ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ನರ್ಸ್ ಅದು ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ ಇರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ನರ್ಸಿಂಗ್ ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್. ಅಂಡ್ ಏರ್ ಹೋಸ್ಟೆಸ್. ಏರ್ ಹೋಸ್ಟೆಸ್ ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ವಿಮಾನ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏರೋಪ್ಲೇನ್. ಅಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಗೆ ಸಹಾಯಕ್ಕೆ ಏನಿರ್ತಾರಲ್ಲ ಅವರಿಗೆ ಏರ್ ಹೋಸ್ಟೆಸ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ರೈಟ್? ಅ ಪೊಲೀಸ್ಮನ್, ಡಾಕ್ಟರ್, nurse and an air hostess also wear uniform. Right? Policeman, doctor, nurse, air hostess. Right? Fire brigaders, right? Some postman uncle, drivers, they also wear the uniform. Right? Hope you are understanding this concept, this lesson. Let's do. Draw your school uniform in the space given below and color it accordingly. ನಮ್ಮ ಸ್ಕೂಲ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಯಾವ ತರ ಕಲರ್ಸ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದೆ ಅದು ನಿಮಗೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಅದೇ ತರ ಕಲರು ನೀವು ಮಾಡ್ರಿ. ಇಲ್ಲಿ ಡ್ರಾ ಮಾಡಿ ಕಲರ್ ಮಾಡಿ. ಓಕೆ, ಡ್ರಾ ಅಂಡ್ ಕಲರ್ ಇನ್ ದ ಸ್ಪೇಸ್ ಗಿವನ್ ಬಿಲೋ. ದಿಸ್ ಯು ಟೇಕ್ ಹೋಮ್ವರ್ಕ್. ಓಕೆ, ನೋಡಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್. ಶರ್ಟ್ ಹೆಂಗಿದೆ? ಬ್ಲೂ ಲೈನಿಂಗ್ ಶರ್ಟ್ ಇದೆ. ಪ್ಯಾಂಟ್ ಹೆಂಗಿದೆ? ನಿಮಗೆ ರೆಡ್, ಬ್ಲೂ ಅಂಡ್ ವೈಟ್ ಚೆಕ್ಸ್ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಹಾಫ್ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಇದೆ. ಹುಡುಗಿಯರಿಗೆ ಸ್ಕರ್ಟ್ ಇದೆ. ಆ ಸ್ಕರ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂಡ ರೆಡ್, ಬ್ಲೂ ಅಂಡ್ ವೈಟ್ ಚೆಕ್ಸ್ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಬ್ಲಾಕ್ಸ್ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಚೆಕ್ಸ್ ಇದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಬ್ಲೂ ಮತ್ತೆ ವೈಟ್ ಬಲ್ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಿಮಗೆ ಕಾಲರ್ ಇದೆ. ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಲೀವ್ ಕೂಡ ಅದೇ ತರ ಇದೆ. ರೈಟ್? ಕ್ಲಿಯರ್? ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಈಸ್, ಲೆಟ್ಸ್ ಆನ್ಸರ್. ಬಿಫೋರ್ ದಿಸ್ ಆನ್ಸರಿಂಗ್, I will revise this lesson. Okay, this is the lesson number 4, clothes. Which dress you wear often? Draw and color. Draw in the space given below. Right? And here, let us read. We wear clothes to cover our body. We wear clothes to cover your body. I am telling you again and again. Reading and understanding each and every word, each and every sentence makes you to thorough. Right? ನೀವು ಬರೋಬ್ಬರ್ ಓದಿಲ್ಲ, ಚೆನ್ನಾಗಿ ಓದಿಲ್ಲ, ನೀವು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ, ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಬರೆಯಕ್ಕೆ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಅಂತಂದ್ರೆ ಆ ವರ್ಡೇ ಗೊತ್ತಾಗಿಲ್ಲ, ಆ ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗೇ ಗೊತ್ತಾಗಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗೋದೇ ಹೇಗೆ? ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ಬಹಳ I have given us lot of space to understand, lot of space to time to work on it. Alright? ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ನಿಮಗೆ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಕಷ್ಟು ನಾನು ನಿಮಗೆ ಕಾಲಾವಕಾಶ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಅದನ್ನ ಸದುಪಯೋಗ ಮಾಡಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ರಿ. ರೈಟ್? ನೀವು ಇದನ್ನ ವಿಡಿಯೋನ ಕೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್ ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಹೇಗೆ ಓದಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅದೇ ತರ ನೀವು ಓದಿದ್ರೆ ದಟ್ ವಿಲ್ ಮೇಕ್ ಯು ಬೆಟರ್ reader, better understanding. Right? You will clear your all concepts, all your doubts. Right?
We wear clothes to cover our body. Clothes protect us from cold weather, heat of the sun, rainfall. Right? So here, clothes also make us smart and presentable. People wear different types of clothes. People wear different types of clothes. We should always wear clean clothes. We should always wear clean clothes. Alright? Different people are wearing different dresses. Alright? Clothes we wear. During summer, we wear cotton clothes. Cotton clothes keep us cool. In winter, we wear woolen clothes. Woolen clothes protect us from cold, cold. Sweater, jacket, coat, shawls, caps and gloves keep us warm in winter. When it rains, we wear a raincoat and use an umbrella. They prevent us from getting wet. Okay? So here if you see the picture, you can understand. In summer, we wear like this. In winter, we wear like this. In rainy season, we wear like this. And this is the word power. The meanings of the word: presentable, nice to look at, prevent, stop. Prevent, stop. Alright? What are clothes made of? What are clothes made of? What are clothes made of? Many different types of materials are used to make clothes. Plants and animals give us the material that are used to make clothes. Cotton is used to make cotton clothes. Wool is used to making woolen clothes. We also wear clothes made of silk. Okay, here let's check that you need to solve. We have already solved that. So what clothes do you wear to the school? To school. We wear a uniform. Right? When people wear the same clothes, it is called uniform. It's called a uniform. Right? A policeman, doctor, nurse and air hostess. Policeman, doctor, nurse and air hostess wear the uniform. Here you draw this school uniform and color it. And next is choose the correct options to fill in the blanks. Right? We wear dash clothes in winter: woolen, cotton, silk. In winter we wear woolen clothes. Right? Cotton clothes keep us warm, cool, wet. Cotton clothes keep us warm. Cotton clothes keep us cool in summer. Cotton clothes keep us cool. Right? We should wear dash clothes. We should wear dash clothes wet, clean and dirty. Clean. We should wear clean clothes. Right? Okay? We wear woolen clothes in winter. Cotton clothes keep us cool. We should wear clean clothes. Right? Okay? Next is match the column A with column B. Match column A with column B. Right? So here cotton clothes, cotton shirt, woolen sweater, silk sari. Okay? So these question answers I will write and share with you. What do clothes protect us from? Clothes protect us from heat, cold and rain. So like this I will write and share with you, right? Don't worry. Identify and write down the
when we wear the clothes given in the picture. Okay, this kind of cotton clothes we wear in summer. This kind of clothes we wear in winter. This kind of clothes we wear in rainy season. Right? Okay. Let's explore. With the help of elders, find out the names of different types of clothes that we get from plants. Okay, will you do this? Homework. With the help of your elders, find out the names of different types of clothes that we get from plants. We get cotton. We get cotton from the cotton plant. Right? So here, value and life skills. Rahul has outgrown his favorite pair of shorts. Rahul has outgrown his favorite pair of shorts. What should he do with them? Tick right the action that you think Rahul should do. See, when you have purchased 3 years back, the dresses what you have purchased 3 years back, that you get short and tight. That time, what you do? Give it to his mother to be used for cleaning. Store it in his cupboard. Give it away to the sons of his gardener who is of his age. You might be having a gardener, driver, homemaid, maid, right? Sweepers, right? Cleaners, whoever in and around you. If that child is at the same age, right? If they can be able to put it for their children, just give it to them. Don't put it to the cupboard, and just don't clean and put it in the cupboard. You give to someone who can't able to afford to buy a new dress, new clothes. Just you give to them. Give it away to the son of your gardener, son of his gardener who is of his age. Right? Maybe gardener, maybe maid, maybe drivers, maybe sweepers, or anyone. If they are having same age group, then give it to him. If it is less than 2 or 3 years old, that if they are having that age children, just give it to them, right? Give it away to the son of his gardener who is of his age, right? This is the value and life skill we have to learn from the lesson, right? So give below a t-shirt. Create your own design on the t-shirt and color it with the color of your choice. ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಇದ್ರ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಡಿಸೈನ್ ಮಾಡಿ, ಯಾವ ಡಿಸೈನ್ ನಿಮ್ಗೆ ಇಷ್ಟ ಆ ಡಿಸೈನ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಕಲರ್ ಮಾಡಿಬಿಡಿ ಟಿ ಶರ್ಟ್ಗೆ. Will you do it? Right, you have to create. ಏನು ಬರಿಬೇಕಪ್ಪ? Initials of your name, write down. Any slogans, write down. Right? Anything you, or any animals, just put that animal design. Okay, anything which you like. Draw and color. Let's integrate. Find out from your parents and elders how do they take care of their clothes. Write 5 ways by which you can take care of your clothes. Find out from your parent and elders how do they take care of their clothes. Write 5 ways by which you can take care of your clothes. So what we do usually, we take care of our clothes. So
while wearing a tight so like we just every day there is to clean, okay, iron, okay, like the protect them from the sharp things, right? And just they have to fold the uniform, fold the clothes and keep it in a cupboard. So like this, by which way you can going to take care of your costumes, your dresses, your clothes, that you have to write by asking your parents, right? It's a homework. Will you do it? Hope you understood all the concept of this lesson. That is lesson number 4 of the EVS lesson 4. Okay, this is EVS lesson 4, that is clothes, right? Followed. If at all you find any doubts in understanding any of the concepts, just you give me a call between 10 a.m. to 5 p.m. Okay, till then, take care.